Hi Hi guys! guys! Punta kayo dito. Dikid. Hi guys! Pula-pula ang lupa dito. Hi Dasa. Das, dali mo dali Das. Kuyag mo ni mama. Og ni diwon kay dakhan kay daganan dali Das. Hi Das. Puro lahayo. May low ira. Masabi hi lang. Hi vlog. Hi vlog. Hello. At mi sa bukid. Red Mountain. Ay mag-picture daw mi nga namang director. Ang saan magbagsaka di. Slide ang corona. Sorry sa ta. Wow guys. Napakaganda Dala dito. pa kagsilupin mo. Hindi mo na. Magkuan daw. Magdala namin pula nga lupa. Sige Jel. Okay, end of vlog. Nag-square. Ang red, i-click. Ah! Karon pa. Ay, nako guys. Angel, nahihirapan talaga pag pagbaba. Sige na Del. Hi Del. Hi guys! Hi vlog! Say, dali na say. Uli na ta. Naon sa man, dali. Di na ka na up. Dali na! Dali. Up. Ay. Nako guys. Uwi na kami. Post na sa Angel nag picture sa mountain. Ang hirap. Nahirapan sa pagbaba. Agwanta guys. Kay ganahan man mo sigig kon. Ganahan ba sigig pa picture. Si posting kay po sa Facebook. O na guys. Tama na lang vlog ko. Susunod. Lahi na pod ang atuan. Kay kapila na music balik diri. Sige lang may back. Say back. Dali. Nawalay di sayon kinadagma. Sige daghang tao diri guys. Oh. Bye na. Look at that. What that? That's that one. What is... Asaman? Kanang it's balikog. Huh? Balikog. Ah, oo! Ay, oo. Say picture. We have a snake tree. Ah, okay. Uy, there's a mango here. Is that mango? No! A mango. Plenty of people, guys. Almost every side of the river is Yeah, mag-English magidog vlog, no? full of people. Ah! Good for us. The people are still swimming because it's not hot anymore. But we're done. Goodbye vlog. Balik ka Del. Hi guys, we're going home. It's 2 o'clock in the afternoon. And gikapoy na miog langoy. Kasi di kabalo mo langoy. Next time na naman. Sunod bulan daw. Ma naman daw sunod bulan. Balik si Papa. Agay. There are many people here. There are a lot of peeps. Dili na to dapit. Unlike before. Kay sikat naman ang Zion. Daghanag mga Ilog is ligo. so sikat now.
Ay, oh, tabing ilog di ay. No more in the dagat. So here is the lavender sagbot that na, di man na